Ngasi su mahausago Shana Leibak Story Collection na mayam gi nungairaba wari ama puduna laksari. Wari asigi maming na Eigi Ematon Nungshibi. Wari asibu ibirakpana Hemchandra Khaidem. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamzari mayam punna taminarasi. Thaina mamangaida saharda ki panglap laptana khungang ama leirami. Khulduda Chauthoi kauba nupa ama leirami. Chauthoi mama tharoga piktak tauba yum macha amada leirami. Khungangi punchi oibana shinpham ayambana hairami. Ayukki matamni Chauthoi ingkholda leibak tauri. Tharo su machaga punna thabak suminari. Leibak tauna tauna Chauthoina. Ma chak thongnaba tauraro. Tharona hawai shida thaba loikhige. Yare Horen numidang wairam amuk tharasi. Ima ipima thongda thongluragesi mashigi angang shidinya. Masi hairaga tharo sak thongba changkri. Adubu Chauthoidi adumak ingkhol su hauri. Ngaihaki matungda imungdagi tharona. Chauthoi! O Chauthoi! Chauthoina. Kay haige? Iro mai thazaruro chak loiri. Chak chanaba taurashi. Hoi ma! Asumna Chauthoi su pukri de iruzaba chatkri. Ngaihaki matungda Chauthoi su khudai ama shettuna sakshangda changlaklammi. Ima! Lao lao. Karin changno. Chagem pomi. Ash! Ahauranida. Charo. Kadaidagi hawai jano. Makharongi nadom chana niya. Makhoigi lole na pirambani. Yam hawi. Ngai ko ni. Ima wa mata haudokedana. Kari warino. Aibo ahal phanadi oirida. Ima bu kanana ahal oiri harino. Monthomne su gyan ta khidreda ko. Ma yari ba. Ho aduna bu gyan taw haibanida. Ash kataidagi wanoda. Nangbo chahi su yamlabani. Khara gyan taba yare haibanida. Yarida. Chak amukta sakhisi. Asumna sak chaminarami. Nungthel namidang wairamgi matamni. Chauthoi mamaga hawai maru marang thaminari. Namit masu asum leithakiduna namit tashinkre. Nongma Chauthoi na mamada hairi. Ima Kaidawragi. Aikhoigisu sangom thokpishan bi amadi loishidana. Thabak mayam siga nangna adugi warida muk haiduna lei. Shum thabak leiraktrabada awa nuai pothaphamsu oidana. Sangom shiyongani. Hoi. Ijana phagani haina khanbado adumak tawro. Ngasidi Chauthoi san ama leiduna loiba horaklammi. Ayokki matamda sajik phaluraga shangi seba tawramlaga ingkholgi thabakda mai amuk onchinkri. Mathau sinjaba hotnaba kanba Chauthoini makhoigi sangom yonduna madudagi phanglakpa silpham kharado tungsinjari. Nongmagi numitni leikaigi nupi ama Chauthoigi yumda laktuna. Inama! Tharona. Tare! Masi hairaga imungdagi thoklai. Haima, nangoya. Kay leiragi. Inama, sangom kita lawgena lakpani. Haima, haujiki oiradi Chauthoina loina pukre niya. Hayengi lai khurumbagini. Adugi oiradi hayeng khakpiramlagi. Hoi. Inamadi laibak phabi haibadu oireko. Chauthoina marola magyan tariba. Hotnabana marola makalliba. Imawa mathibiba yareda. Khangdreda ibema. Thiyo hairasunya masadana chungdre. Ngaikoni. Nakhoina khangba aphaba leiradi amta tara une noibo. Mayamna shinbibadagi ngasidi Chauthoi thambalga loinana yumbanbagi lambida khongdakri. Thambal pukjel chaubi minungshi thaugalon khangbi. Manem amadi mapuroibabu aduki matik luna khanjai. Ayuki matamni. Makhoi punna cha thakminarami. Thambalna. Makhoi dajo. Thabak chathokpigadra. Kari leirage. Chatlabadi horen halakpada kaithel machadagi ne. Hawai maru marangdo khare lawbiro haige tawani. Hoi. Ai shangi sajik hana phalukhige. Adugo horen numidang wainamda leiruragi. Tharona. Hai. Adugibu imana ngahak chatlurastu yabaduda. Imada aina karamna thaudagani.
Hai, imaugi thogalonche, unthokne su phajakreda. Phare, ei chalukhige. Masi hairaga sauthoi chatkre. Adubu, mani mamaudi, adumak wari makha tawhori. Ima, kari inchang thongsige. Ima di ironba chaningine. Adudi yendemga soijinge irolagi. Aduga ngarangi nga samjet leibado ngauragi. Phare phare, adu maini hek tawro. Ima su inkholda kai no khari yenglukhige. Tharo su inkholomda changkri. Thambal su imong changduna, chak thongnaba sem sakri. Namidangi matamni. Chak tokleduna, pothaba changnari. Chauthoina. Nangna haibado, leiraklabani. Phareda, hayengdi nganta hauraga thazilagi. Nangko, thabangni henmaliko. Hayengko nana sasuklakani. As, kaishu tawroiba, henjuna khanjilunuba. Hoida. Makhoita chaw oina chekshilo. Tumlasidana. Makhoita chaw pothabiro. Ai tiki se, saba mukta loishinkhige. Khangde, ai di pothare he. Masi hairam laga chawthoi. Tumnaba hipthakre. Thambaldi adumak tiki sari. Asumna numitchima haukre. Matam magi khongchatpo kanana thingba ngamgani. Ngasidi thambalsu thabum masing suraklami. Nongmagi numitni tharo machada hairaklami. Chawthoi. Nakhoi ne do amukta kauruso. Hoima. Masi hairam laga chawthoi su. Laikai ki chabokpi ahaladubu kaururaga yumda laklami. Ngaihaki matungda thambal. Tekta kaidana mapari ama phangjarami. Masu nupa ama phangjabada tharo aduki matik haraujarami. Masu adubu nungshina ningthem haina kaurami. Tharo mamaugi manakta changlaktuna. Imaubu kaishu tawdrabaro. Tawdre ima. Phare, potharam. Ima nangi chanaba khara yengbirukhige. Sauthoi su mahausagum shangom yonba adumak chatlami. Laikai ki ahal amana. Chawthoi, nangdi napari ama phangjare haine. Hoi, isorgi thaujaldagi ipari ama phangjare. Ichedi haraubada loiramanida. Asuk nungsi chamnana leiminaramba makhoi ki imongni. Ningthemna chahi manga mapung pharakpa matamni. Khanghaudana thambal ana layong khangdaba amana naraklami. Ngasidi tharogi imong maisa langli. Mamaugi damak laifam kaya chattuna thongni jari. Adubu phaba kaubudi leiramde. Ahaiba amaibi kaya ki maphamda satjarami. Adubu upai leiramde. Thambagi masadi phagat pakauba leiramde. Nongmagi magi phibam adumak sokchilakhi. Thambana haugat kangkhat ngamlaktrabada chawthoi su anabagi manaktaki hendokpa ngamdre. Nongmagi chawthoi matha saba asum helai. Asuk waraba matamsida laikaina khulna amuk sokna samnaba yadraba imung amani haiduna amuk inthokpiri. Ngasidi tharogi imung lu kokpada len taba haibada oiri. Ningthemna. Babwa, aikoi mana phamungda tum hiptuna leirisi kaigino. Kaishu tawdida. Thabak wabagi potharini. Tharona. Karino khangdrida tawrisi. Shenmitlongi phibamsu nongmagi asum sokchile. Laikai su amuk inthokpirabanina. Makhoi ki imong awaba kaya mayoknarami. Namidangi matamni thambalna. Makhoi ta chao. Kai haige. Aise yam phattabi haibadu oireko. Ai amana ngasidi imong ase nongmagi awabagi mathakta awaba ama amuk hapchili. Hai, karino hairidubo. Aise kok hek shikrashira khakta. Aina sangsarse thadokraka. Imong shisu awaba kharadi pharaniko. Tanjaduda tharo changlaktuna. Karino imau ibema. Nangna hairisibo. Imau karishu tawruye. Manemgi wahaido tabada. Thambal mitlu pirang ihauri. Haima, kaplibro, kapkanu. Aikoi asuk yam leiraga imau na wakal aduk son thariba karigino. Ai kapti. Imagi seba tawgadabada. Imana aigi oina hotnaraga leiri. Shese, wakal yam henjina khangano. Nangbu isu ningthemgi kumhai yengadaba yang watlihi. Matam se theng pothazaro. Hai, chawthoi, imau she phajjana pothahalu. Mathangi ayukni. Thambalgi phibam sokchilakhi.
ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯁꯨ ꯄꯤꯛꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯧ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." "ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯒꯠꯂꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ." ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ." "ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ." "ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦꯗ." ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯊꯛꯆꯒꯦ." ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ. ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯔꯣꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ, ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯩ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯁꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ "ꯕꯨꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ?" "ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ. ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ." ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯏ." "ꯑꯌꯥ, ꯕꯨꯕꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ?" "ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ. ꯇꯨ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯩꯗꯒꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯉꯥꯟ, ꯆꯤꯅꯤ ꯈꯣꯏꯕꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯃꯨꯛꯇꯣ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯄꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ?" "ꯏꯁꯨꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯃꯇꯣꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ." "ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ." "ꯑꯁ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ." ꯊꯔꯣꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ, ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯨꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯐꯥꯎ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ, ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ "ꯕꯨꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯃꯃꯥꯅꯦ." "ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ." "ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ "ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ,
ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯨꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯉꯥꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦꯌꯦ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯜꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟꯇꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯁꯨ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯏ ꯃꯇꯨꯝꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯐꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯅꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯄꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯔꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯆꯍꯤ 4 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯀꯂꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤ ꯊꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯖꯩꯌꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯊꯔꯣꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯔꯣꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯞꯂꯗꯤ ꯏꯁꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯦ
ibong na luna siya tawbid hairiba. Tharo masugi wahaydo tabada sawning lami. Adugo patharaduna hairi. Adugibu kappa haunabro. Angaw bisidiya. Adugibu kappa haunabro. Angaw bisidi. Kapkana. Adudi, aibu thadukadra. Aigi thawai oiribi machanbo kamai thadukdoino. Kaplanusi. Aidi pakhaluri. Ngasi tiningthem. Chawba sari phaduna. Mapabungi thabakta mateng pangba hauri. Noma. Mapabunga loinana. Sing chanba chatlami. Chatlamdai matamda machanda hairami. Langlen. Yumda ningthina lairamuko. Bubok na haibada lam hilamgano. Hoy. Horin nga dahalau ko. Ningthem mapabunga. Sing chanba chatkri. Langlen chumaboka. Imungi thabak tawduna lehawi. Mapa macha lambida chatna wari shutauri. Chawthoina. Ningthem. Ipagidi. Nakhoi na chinanaw ani kaktani. Matam chuppada nungsinana leminagadabani ko. Pabong. Ima pabong na aigidi thawna pangani. Abok na aigidi chaysuni. Aduga langle na aigidi thawai hagchang pumnamakni. Asumna thabak loiraduna ningthemsu mapabong ka halaklami. Yum yaurakpadadi namitsu taakidawri. Sumangda chenduna sanaramba langlen mabung halaptuna thonggal changlakpa ubada imungda shenchinkri. Ningthibina. Hai kaidawre tusinba tarin he. Langlena. Ima bubwa aikhoi bungna hanglakledi ai leita hayuko ai lotoine aduga sawandoine. Hai numidang waram sida lotpa phatenya. Ai lotke ba ibungda laknadoine. Masi hairaga imungda shenchinkri. Aduga tumin laikri. Ado mangai ningthem sulakpaga machanbu kauduna thiba hauri. Thiba yaba thiraga phanglaktrabada. Imaton aikhoi langlindi ma kai chatkre. Khangden he haujikta swaida koi chen chelambani. Numidang wairam sida kaida muk chakrasan maduge ngangduna. Ningthem mabokta amu. Babwa aikhoi langlen ubra. Khangden he aidia. Mashigi angangsi manane. Lekai da muk chitkraba zatna. Aina di chathokhrano nabung halani haibaneba. Yadi hekta machatki. Oh, ngasidi nungaini. Angangam phudage. Soidre. Soidana purani. Huren uragana de thakrani. Hoi, thabuk loishinchilo. Purakliba sing pairiba chawthoina hairakpani. Mapanda ngangnariba mayam taraga imungda langlen dinokli. Ningthibina. Yari, nakhong nakhut hamdokluru. Makhoi babaso hambiruru. Angangda haibiruranu waramnani. Imaton chak thonglurage. Aduda phamlaga leiranu. Ningthem Mangoldari da phamduna machinda murum susoli. Aina chathokanu hairamlineba. Aina halakpada ma leiramdabase. Ai tophom khangde haiba ma khanglineba. Aduga khangna ma ne hekta chatlineba. Imungda shulektibase. Aina kaitanaba thirudoshi. Chawthoina. Hanjaraglani kaidawrage. Pukri romda leibri yenglurashilo. Khong khuchu samthoraklashi. Pabung chatpiram. Ai hamkiroigi. Mi mahana phukigeba. Hairamlaga makhuta chay ama pairaduna kauduna machanbu koithi thiba hauraklammi. Tanjaduda phadi sapon paiduna imungdagi thoklaklaga langlena. Ai phuni ba. Ai phuni haibada kai chatkre. Is chay sidi onthokna chawkhrida. Ningthem onthoraklaga leiramu sidi. Ayuina lake. Masi hairaga mabungi manakta changchilaktuna. Phubirosi. Ningthem tumin laikre. Chawthoina. Nongsa ama te thakre. Ish, ekhoi babung shidi. Langlena mabunggi makhut pairaduna purakle. Aduga phan amada phamhanduna hairi. Shida phamu ibong. Kaigino. Tumin layuko wayam ngangjanu. Masi hairaga mabunggi makhong makhut hambirai. Hey, ay dum hamjarage ba. Ngasai na tumin layu haidro ibong. Thabak halakpaga koi lawi te lawi. Wadra khangde ba. Ay nung wana halakpada ichongi maithong udabase. Pothapam hekta khangde. Yare loire. Changminarasi. Tanjaduda chawthoina hairi. Midi mabunggi yam khaliko. Mapabung aigiri tawbide. Mi ibong wakini. Masugi wadu tabada tharo maithongda momon tawjari. Chawthoisu yengduna lehori. Ningthem na machanbu puduna imungda changkri. Langlena. Ibong pobiyo. Kolo. Masi hairaga ningthem na machanbu kolhalai. Langlensu mabunggi nangganda laikri. Ningthibina.
Nabungdu thabak chalubagi wabada loirani. Kumthawni he. Wadida Ematon. Wabide haibide. Ibong, imada Ematon kaurisi kaygino. Angang oiringaidagi sum kaukhibagini. Oo, lao. Aboki manakta chalusi. Machin manaw anido, maboki manakta amuk laklambi. Langlena. Bubo, ngayay ba loidribo? Sanggoyda ngayay tuna layriba tharona khumlai. Loidawre. Namamu chak loi haurabro. Loi haudri. Ningthemna. Bubo, pabungdi. Laikaygi Purnima marup chatkibani. Oo. Ibong, pabunggi manakta chalusi lao. Numidang shida tali. Adugi sarupudi, pabung halakpa ngaiba oina wari libige lao. Yaro, chalusi ba? Masi hairaga mabunggi makhut paiduna chingli. Tharona. Hai, Langlien. Nabungdo tushin batare niya. Paithokladuna. Pairamba mabunggi makhut thadoklamlaga. Peraduna mangondari da phamduna laikre. Ningthem machangi manakta changlakli. Langliena. Changbirakanomta. Masi hairaga kablai. Asigi bu kabli mali. Kabkunushi. Mitki pirang do pamai. Pi marik ama makhada takri. Asumna themladuna machan bu thongalomda puraduna thoklai. Yari kablanushi. Tu. No modol atiyada thokliba tha zamani yinglai se kaidra. Adubu Langlende aduma kabli. Ningthem isai oina amuk saklai. Tha bung ton. Naja morambi. Pubi shanam. Nambige. Haibong charo. Amata. Ichalgi. Thada birau. Thabung ton. Eigi Ematon Nungshibi. Langlena. Ibong shidi. Masi hairaga Langlen noglai. Makhoi ani imong lomda amuk changlakduna Mangol machinda phaminaduna ningthemna. Ibonggi bema. Mutang chadana ningai tobo phatteko. Aine ibongda oina jaba kezabase. Ibongna pamdabara. Aigidi ibongda nattana kanada oina jarugani. Haima. Aigisu aigi machan nattana kanabu lairige. Adumai haiganuko. She. Ibong wahaige. Ima babung abong. Makhoi boy khoina nungaina thamsiko. Ado ibong aise karigumba manung matam chadana laikhidaba thoklabadi ibong nangai dogane. Karino haridubo. Masi hairaga ningthem mitludagi pirang shinthari. Aya kaplabro ibong kapkanu. Karigumba ichalna dum tawrabadi aina manghana thagani. Ashi lambido yam mamme haibani. Nabung na mayra oina ichalgi lambida ngairamgeko. Mabunggi wahaido tabada Langlen makhol thokna kablai. Aduga muk hairi. Adumai haigano ibong. Ibong na aigi dipum namakne. Angau bishidi. Kabli mali kapkanushi. Asi hairaga tapna mapite thokpirai. Machin manaw na kappado tabada tharona. Hai kay dong nariya. Namidang shida. Kayshu dawdida. Tharona. Chak loiri haibani. Lao chak charurasi. Adudagi makhoi chak sangda changminarai. Ningthibina. Ningthem sese. Sida pham. Imagi shida leire. Langlen lao. Nangna imaga charasi. Asumna mama macha. Masu maben makhoi punna chak saminari. Ngay haki matungda. Chawthoi shu sanglakduna. Noidi chak loina chanaram ledana. Halaklabra. Lao. Chari ngaida chahaurasi. Chak charamba ningthibi haugattuna. Makhut hamlaga. Mapuroi bagi chak thangdorei. Makhoi pabungna somda phambiro. Yarida. Masi hairaga sauthoi sak chari. Chak chana. Paknam machet ama. Ningthemda piraklammi. Adudagi Langlena. Aingondadi piraktenya. Ningthemna. Sese. Ichalgi na shida leire. Masi hairaga machangi saruk khara amuk hapirai. Langlena. Ibong na pira adi ilao. Masi hairaga maya kathorai. Adudagi ningthemso machanda inbirai. Asum na makhoi punna sak chaminarami. Sauthoi chak chana wari haurai. Chauthoi na. Ningthem. Hayingse. Nang sangi sajik khara phaluso. Tharona. Nang bahaying kaidauragene.
Ningthibina, kaino makhoi pabong, angang na buhay ka hairisibo. Karigi hairoidoribano, shintha khudimak haisidi, loina haijingadabani. Ima, aido hayengsi, khulgi shingyanbasu chattaba yaroidori, adugini. Hoi pabong, imaton, abong, ai haini kashu tauroi. Adunidana nupa haisidi, shinpham khudimak haigadabani. Khunggangi punchidi, thabakna punchini. Langlena, aisu hayengdi ibunga chatluge, makhoi masen wari kaya saduna sak chaminari. Ningthem amadi Langlen chak tokladuna, machin manaudo mapan thoglakduna mangolda phaminari. Langlena, ibong, ngasidi thajasi phajadra. Phajade. Phajari shidi mi ngasi purnima numitni. Adu oirasu phajade haiba. Kamai phajadriba. Nongdol thajadagi icholgi maithongni heli phajaba. Thajamadi thabum amagi manungda amuktani mapung phajaba. Adubu icholgi phajaba nungshibadi nabunggi thamoida mayeng tadi. Langlen maithongda nokphet tawjaraga mabunggi maring jumda nga thajarai. Ningthemsu machanbu phajana konbiduna punchigi oiba paukta kaya pibiri. Ngasidi Langlen leisa pungkak pharabani. Adubu mabunggi mittadi adumak pikta piklibi amago adumak uri. Ngasi su Langlen su mabunggi wari tana tana uitharaklambi. Ningthemna, John, tumabro. Langlena, ibong, ayam tumninge, tumurase. Lau, masi hairaga, machanbu imungda pushin biraktuna, pamungda phazana hipthahalli. Kangkhal thadabiraga, masado, phi macha ama supirami. Aduga machalgi maithongda yengduna laikre. Ngaihak yenglamlaga, ningthemsu, magi pamungda hiptharaklambi. Aduga wakhaldasu, amuk khalli. Eigi ichase, ngashidi, migi miyengda, leisabi pungkak haibado phariko. Adubo, mabung eigi mittadi, adugai. Eigi itambakda pamlibi, icholkum ngasisu adamak uri. Asumna, ahingsi mahaukri. Mathangi ayukni, ningthem mapabungna haibagi matung inna, makhutta thauri ama, thangolama puraduna, sajik phanba kumthakri. Sauthoi sungarang haina kibagi matung inna chatkri. Ngaihaki matungda, Langlen so haugalakduna mamabu kauri. Ima, ningthibina. Hai kaidaure? Maninglomda lau, yathenjay ama supairau. Langlen maninglomda lakduna. Ibungdi, amu kaidaure? Phamungda sule haude, kai chatkiga haiba. Nabungdo, labukda sajik phanba chatkibani. Unare khanai, unadre koi thi hek thinai. Aingonda hairamdana chatpaneba, phai ibungna. Hai, namai namit phajana tatho. Aduga naboka ningthina leiramo. Kai chatoino? Ai keithel machada chatoini. Ngarangi nga ayaibado amukta yologe. Halakpada nga mok leiro. Asumna ningthibi nga ayaibado puduna keithel chatnaba sem sari. Adudagi mamada. Ima, ai chatlukigi. Nasunupiga ningthina leiramo. Langlen, nabong na haibalam henganuko. Hoi ima. Hari phajana chatluro. Tharona hairakpani. Ningthibisu kaithel chatkre. Haujikti yumduda masu maben tamak ngai haure. Langlena, Buba, aikhoi kari inchang thongdoino. Ishubu kari inchang thongba chaningene. Uti asangba chaningi. Thongdok su ngaidana. Isuda chaningladi. Adudi ai mana masing hekchilurage ko. Hoi. Adudagi Langlensu inchang polang pairaduna inkholomda changlakduna. Uti thongbada changba mayam ching hekli. Adudagi masuma ben anido saksangda chak thongminari. Tharona. Langlen, kay haigi abo. Nabung shi kayam nungshi. Sukyam nungshi. Masi hairaga makhutam lai. Tharonok laduna. Nabung shi migi da thamkrani. Kay gya. Lam yam heli. Yaro bubo. Ibong lam kayshu hende ba. Bubok na nungay taba layrisu aingonda hayo ba. Aina ibong damuk haige. Khangde. Aidi niya. Nakoy pabong lakpaga hairadabani. Buba, adumay daw gano ba? Hangang amana, magi mabong oijarage. Magi da thamjarage hairai haibani. Napabong da. Aikhoy pabong na di kay hairami haige buba. Horen tilurani haibani. Wari sana na phagi tawduna inchang thong masuloy raklami. Labuk da sajik phanba chatkiba ningthemso halaklami. Ningthemna. Langlen, ising kita purau he. Tare ibong,
Masi hairaga ising glass ama puduna thoglai. Aduga mabungda pirami. Ningthem machandagi ising lauraga thakladuna. Ash haukrida. Ichaugi ising shiri. Langlen chunok phetauje. Aikoi karin chang thongkhige. Abongna uti thongi. Ash hauralida. Imatondi. Ngayon ba kethelda. Oh, aisu iruzarukhige. Masi hairaduna. Phadi ama pairaduna makhwangi khudaiduga pukrida chatkri. Langlen chuwa amata haidana mabungi matung inarami. Ichol wanabani. Imong da leiramu yadro nuksaga sabashida. Wabi de ibong iruzaba ngaidoini. Adwa irudo yam nana lujadoira. Horen nantuzani ibong nang. Masi hairaga langlen noklagli. Ningthemsu iruzaba loiraduna machin manaudo kaminari. Ngasai tharona masuda laknakhibado langlena asingba oina khankiduna mabungi matung ko in inari. Ichol nangbu kaidorge ngaside? Kashu tawdiye. Tharona takhoibu chak charagero. Ichol chak charashira. Chak charaga kai chatoino. Koibu chatoiba. Langlen mabungi wahaido tabada mapi ira chelai. Mabungna koibu chatni hairakpa. Mabokna ngasi thillani phagi tawrakpa mayamdo langlendi asingba oina khankre. Ningthemna kaidorage nasa nungaitraba? Kashu tawdiye. Aduga kaigi kapliba? Tharona angao bishidi. Nangi kanana sulauba yararoi. Adumai tawbanu abokna changeng tawbani. Ningthemna kaidongnabagino ba? Tharona ngasai masuda haiba mayamdo amuk hairi. Adudagi nokladuna ningthemna. Ash adugi oire apang bishidi. Lausi chak charasi. Asumna makhoi ahum chak chaminarami. Nongma namidangi matamni. Chauthoi amadi ningthibi wari sanari. Chauthoina mama leikhidraba thambalgi thabumna yorakpada handakti leikaigi ahal khara tawraga yumsida usok macha amadi pangthokningli. Yai kaidawrage duba ichegi dama lehawriba ikhoigi tawpham thokpani aisu khalamlibani adubu leitabashida wakal hanthaganushi ngamnaba hotnaraga loiri imadasu hairasi. Asumna matai manaudo mamagi manakta laklammi adubu tharodi masu singa wari leiraduna leirammi. Makhoi ubada ningthibina ichasa nakhoi asomda sanaruro aikhoi wari amata sanage. Masi haiduna macha singdo chatlankre. Tharona chauthoi imawi bema kari leire kari danashige. Ima handakti thambalgi leikhidaba thabumna yorakpada usok macha matawshida haina khali. Phai adusu changadaba poching thorang haujilo. Asumna Thambagi leikhidaba thabumna yorakpada leikaigi ahal laman kharaga loinana usok macha ma tawbirami. Matam kharagi matungda nongma chauthoigi khomlen manglanda lakduna. Makhoida chaw ngasidi ai pele icha singi mataw ubada nangdi icha singa matam koina taibam kumhai yaurakhoko. Chauthoi mikap khangthok thoklai adudagi amuk hana tumthaba yaramde. Tumdana adumak amam angan chinakri. Tharo ahal matam asum oshilai. Matam kaubi magi khongchati leptabana ningthem amadi langlenso ngasidi mapung mari phaba haibadu oiri. Masu singi kumhaida saki kayada haraujari. Asumna chauthoigi imong nungayai phana pankre.